Ar an líne anois den chéad uair le tamall fada chun agallamh raidió a dhéanamh liom tá Dinny McGinley, iar-Theachta Dála ó Dhún na nGall agus iar-Aire Stáit na Gaeltachta chomh maith. A Dinny, fáilte go dtí an clár. Go raibh míle maith agat, Dara, agus gairm bliain úr mhaith duit féin agus do do lucht éisteachta ar fud na cathrach agus na tíre. Agus tusa freisin, go raibh maith agat. Tá súil agam go bhfuil tú ag baint taitneamh as a bheith ar scor ó obair Theachta Dála, an bhfuil? Á bhuel, caithfidh mé a rá go bhfuil mé ag baint ana-thaitneamh as an saol. Tá mé ábalta rudaí a dhéanamh nach raibh deis ná am agam iad a dhéanamh a fad agus a bhí mé mar Theachta Dála. Caithfidh tú cuimhneamh go raibh mé ansin beagnach 25 bliana agus is tréimhse fhada é sin agus Dúirt mé in 2016 go raibh sé in am agam éirí as agus b'fhéidir an bealach a fhágáil ag daoine níos óige a dhul isteach insa Dáil. Agus tá lúcháir orm agus go ndearna mé an cinneadh ag an am sin agus caithfidh mé a rá go bhfuil mé ag baint sult agus taitneamh as na blianta ó shoin agus ag cur aithne ar mo sheanchairde arís a bhí agam nach raibh am agam, an oiread sin am agam fána gcoinne ó chuaigh mé isteach i gcúrsaí poilitíochta. Ok, sin go maith chun a chloisteáil. Ok, tá ábhar dáiríre le plé againn ar raidió inniu, a Dhinny, sé sin ceist na Gaeilge go náisiúnta. Shíl mé gur fhiú dom iarraidh agallamh raidió a dhéanamh leat mar táimid inniu i mbliain 2022, 10 mbliana ón am inar thóg tú Acht na Gaeltachta 2012 isteach. Ok, is ceist mhór é seo, ach an féidir leat a rá liom, a Dinny, faoin chomhthéacs ina raibh tú ag obair nuair a chinn tú Acht na Gaeltachta 2012 a thabhairt isteach? 10 mbliana ó shin? Bhuel, caithfidh tú cuimhneamh nár tugadh aon Acht Gaeltachta isteach ó bhí 1956 ann go dtí 2012, sé sin idir, sin sílim, idir 50 agus 60 bliain agus ba fhada an tréimhse é sin. Anois, bhí, ar ndóighe, bhí orm é a thabhairt isteach ag an am mar go raibh feidhm le Acht úr Gaeltachta leis an Straitéis 20 Bliain a bhí molta, a bhí curtha ar fáil agus molta ag go leor a chur i bhfeidhm agus bhí siad ag rá gur b'fhéidir go seo an seans deireanach a bhí againn an Ghaeilge a shábháil go speisialta ins na Gaeltachtaí agus mar sin bhí mé, cé go raibh mé sa Dáil tamall fada, fé 30 bliain, seo an chéad uair a fuair mé deis reachtaíocht a chur fríd agus caithfidh mé a rá go raibh mé iontach sásta gur éirigh liom é sin a dhéanamh agus go dtug muid bunús reachtúil do chur i bhfeidhm na Straitéise 20 Bliain. Ar ndóighe, ceann de na rudaí a bhí le déanamh ná ceantair pleanála sna Gaeltachtaí a dhéanamh amach agus d'éirigh linn ag an am sin agus cheadaigh mé go mbeadh sé cheantar agus fiche pleanála ann sa Ghaeltacht, ar fud na Gaeltachta ar fad agus d'éirigh linn iad sin, d'éirigh linn, bhuel i ndiaidh, i ndiaidh caibidil agus cur chuige, d'éirigh linn na ceantair sin a dhéanamh, a dhéanamh amach. Ach ar ndóigh, Ar ndóigh, fá choinne é sin a dhéanamh, bhí reachtaíocht le cur fríd againn agus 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 an reachtaíocht féin, sílim go raibh trí rud, uimhir a haon, na ceantair pleanála teanga, uimhir a dó, na bailte seirbhíse don Ghaeltacht, agus bhí siad istigh sa Ghaeltacht nó b'fhéidir cuid acu taobh amuigh den Ghaeltacht, agus uimhir a trí, na líonraí Gaeltachta. Agus má cuireadh fríd an tAcht, sílim go bhfuil dul chun cinn mór déanta, go speisialta go maidir leis na ceantair pleanála. Tá oifigí pleanála anois ins na sé cheantar agus fiche acu sin. Tá scéimeanna teangan déanta amach acu agus á chur i bhfeidhm. Tá daoine ceaptha a bhfuil cáilíochtaí acu agus atá iontach agus atá iontach dáiríribh fán cheist agus bhfuil tuigbheáil acu ar na ceantair Ghaeltachta. Bím ag éisteacht leo ar na raidió agus ar na meáin Ghaeilge anois agus arís. Ach chun an obair sin a dhéanamh, sílim go bhfuil tacaíocht leanúnach a dhíth orthu, go speisialta acmhainní, mar go bhfuil dúshláin mhóra ins na ceantair Ghaeltachta ar fad maidir le todhchaí na teangan féin. Ansin tig muid go dtí na bailte seirbhíse. Tá cuid acu sin ins an Ghaeltacht agus beidh siad sin ar ndóighe faoi chúram. Údarás na Gaeltachta agus Roinn na Údarás na Gaeltachta agus Roinn na Gaeltachta chomh maith agus ansin na tá cuid acu ann sa Ghaeltacht agus cuid acu amuigh den Ghaeltacht agus uimhir a 3 ansin tá na líonraí na líonraí Gaeilge cos bailte cosúil le Leitir Ceanainn níl sílim go raibh b'fhéidir go raibh cúpla áit i gContae an Chláir níl mé cinnte goidé mar tá na líonraí ag dul ar aghaidh ach tá an cúram sin ar Fhoras na Gaeilge. Ok, an bhfuil aon taighde go hidirnáisiúnta déanta againn ag cur in iúl gurb é an próiseas pleanála teanga a thug tú isteach an bealach is fearr le tabhairt faoi? Bhuel, sin, sin, bhuel, sin, bhí, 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 bhí moltaí le cur, bhí, bhí an, bhí an Straitéis 20 Bliain, bhí sé an-chuimsitheach ar fad agus an-chuid moltaí ann agus mar sin de agus bhí gá leis an reachtaíocht leis na moltaí seo a chur i bhfeidhm, cé air a bheadh an fhreagracht, an mbeadh sé ar an Roinn, ar an Údarás nó ar Foras na Gaeilge agus mar a dúirt muid tá tá freagracht na Gaeltachta ar Údarás na Gaeltachta, tá freagracht na líonraí ar Fhoras na Gaeilge agus na bailte seirbhíse Bhuel, má tá siad sa Ghaeltacht, tá sé ar an Údarás agus ar an Roinn agus má tá sé taobh amuigh den Ghaeltacht, tá sé ar Fhoras na Gaeilge chomh maith. Agus bhí ana, cuireadh ana-chuid oibre agus ana-chuid saothair isteach ins an Straitéis 20 Bliain, ana-chuid oibre agus tá moladh ag dul do na daoine uilig a bhí páirteach ansin agus ar ndóighe, sé an dualgas a bhí orainn ansin mar pholaiticeoirí agus mar rialtas an reachtaíocht chuí a thabhairt isteach le, le, le cumasú an é sin a chur i bhfeidhm agus sin an fáth agus sin an rud a bhí taobh thiar de. Ar ndóighe, bhí níos mó ná sin ins an reachtaíocht, Údarás na Gaeltachta féin, tugadh breis cúraimí daofa, sé sin cur i bhfeidhm na straitéise ins na ceantair phleanála teanga agus cúraimí, cúraimí cultúrtha mar sin ar an Údarás. Ar ndóighe, ceann de na hathruithe móra a bhí ann ná nach raibh. Toghchán d'Údarás na Gaeltachta agus caithfidh tú cuimhneamh ag an am sin Dara go raibh géarchéim mhór eacnamaíochta ins an tír, bhí muid briste, seanscéal é sin ar ndóighe, bhí airgead le sábháil agus nuair a d'amharc muid ar na ar na féidearthachtaí uilig mheas muid mura mbeadh toghchán an Údaráis ann go mbeadh muid ábalta leathmhilliún a shábháil a bhí iontach tábhachtach mar sar ar fhág mise an Roinn bhí sílim ceathair nó cúig phlean teanga, ceantar teanga glactha againn agus fuair mé, bhí mé ábalta 500,000 a chur ar fáil fá choinne cuidiú leo é sin a chur i bhfeidhm. Ach am, mar a dúirt mé, bhí am cruaidh ann, bhí an t-airgead gann ach d'éirigh linn an reachtaíocht chuí a chur ar fáil a thug dúshraith don rud atá ag dul ar aghaidh ó shoin. Ok, an bhfuil tú i bhfabhar mar sin na toghcháin a thabhairt ar ais? Bhuel, ó mo leithscéal, mar ar ndóighe, sin rud a bhaineann le, ní bhaineann sé liomsa, ní hé go raibh mise in éadan na dtoghchán, ach bhí rogha le déanamh ag an am, na toghcháin a choinneáil agus géarú siar ar rudaí eile cosúil leis na mná tí ins na coláistí samhraidh nó a leithéid sin. So dúirt mé, bhuel, is féidir, tá an tÚdarás ag dul go maith agus tá an tÚdarás ag dul go breá agus tá siad ag dul ar aghaidh lena gcuid oibre ó shoin agus tá daoine éifeachtacha istigh ansin faoi chathaoirleach an-éifeachtach, an tOllamh Áine Ní Ghallchóir as Maigh Nuad agus daoine eile a bhfuil an-thaithí acu ar chúrsaí forbartha agus cúrsaí tionscalaíochta agus mar sin agus Tá an tÚdarás ag dul ar aghaidh agus iad ag déanamh a gcuid oibre go maith agus níos mó acmhainní acu anois ná nuair a bhí mise istigh mar bhí na hacmhainní ana go speisialta an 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 t-airgead caipitil, an an liúntas caipitil, bhí sé ana íseal, íslíodh ó 20 agus 6 milliún go dtí 6 mhilliún sula dtáinig mise ar an bhfód mar a deir siad. D'éirigh é a choinneáil ag 6 mhilliún agus sílim go bhfuil sé beagnach 12 mhilliún anois. So tá siad ag dul ar aghaidh, tá siad éifeachtach agus ar ndóighe, bhuel, má dhéantar cinneadh an toghchán a thabhairt ar ais, bhuel, ní bheadh aon rud agamsa go mór ina éadan ach mar a dúirt mé, b'éigean dúinn é a dhéanamh ag an am agus sílim go bhfuil sé cruthaithe ag na boird a bhí ann ó shoin agus ar ndóighe tá ionadaithe as na ceantair Ghaeltachta ar fad ar bhord ar bhord an Údaráis. Bhí cead ag achan chomhairle contae, ag achan údarás áitiúil a raibh ceantar Gaeltachta ina n-abhantrach duine a ainmniú agus rinne siad é sin. So, d'fhéadfá a rá go bhfuil, tá sé cosúil le Seanad Éireann. Cuireadh na Comhairleoirí Contae isteach, na Seanadóirí, 43 acu, so cuireadh na Comhairleoirí Contae isteach chomh maith, daoine, ionadaithe ó na Gaeltachtaí ar bhord an Údaráis seo. Sílim gur cinneadh maith a bhí ann ag an am leis an Údarás féin a shábháilt. Ok, ok, níl a lán muinín ag go leor daoine ar cé chomh fíor is atá na staitisticí a thagann amach sa daonáireamh gach 5 bliana maidir le labhairt na Gaeilge. Bheadh níos mó taithí agat ná mar is atá agam ar seo agus tú i do chónaí i gceantar Gaeltachta, ach an síleann tú go bhfuil aon fíor chatagóirí Gaeltachta A nó B fágtha agus go bhfuil i ndáiríre, fiú sna ceantair Ghaeltachta is láidre, go bhfuil siad ina ina catagóir Gaeltachta C ó thaobh fíor-úsáid na Gaeilge lasmuigh den chóras oideachais? Sílim go bhfuil pointe dlisteanach agat ansin, Dara. Tá mé i mo chónaí i gceartlár na Gaeltachta agus duine ar bith nach n-aithníonn go bhfuil meath agus cúlú mór i ndiaidh theacht ar an teanga le glúin nó dhó anuas, bhuel, níl fhios acu goidé atá ag dul ar aghaidh. Agus sin ceann dos na dúshláin mhóra atá ag na hoifigigh pleanála teanga ins na ceantair Ghaeltachta, tabhairt faoi an meath seo agus gach iarracht a dhéanamh é a stopadh. Tá suirbhéanna go leor déanta, dá mbeinnse i mo thost, a léiríonn go bhfuil sna cuid is mó des na ceantair Ghaeltachta anois nach bhfuil ach mionlach des na teaghlaigh ina gcónaí ins na ceantair sin arb í an Ghaeilge an teanga an teanga teaghlaigh nó an teanga teaghlaigh más mian leat agus ar ndóigh is bocht an scéal é sin agus mar tá, bhuel tá iarracht, tá naíonraí ag dul ar aghaidh anois agus tá cúntóirí Gaeilge sna scoltacha agus mar sin le iarracht a dhéanamh an lá a shábháil ach tá dúshláin mhóra cinnte ins na ceantair Ghaeltachta. Tá súil agam nár fhág muid ró-mhall é ach mar a dúirt mé tá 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 cath mór le troid ansin. Tá muid ar ndóighe tá tá na meáin tá na meáin tá raidió cosúil leat féin Raidió na Life na Gaeltachta TG4 agus mar sin de ach caithfear a dhul i bhfeidhm ar bhuel caithfear a dhul i bhfeidhm ar na tuismitheoirí sa Ghaeltacht féin agus caithfear a dhul ar agus agus tábhacht na teangan a chur a chur ina luí orthu. Ok, ní coimeádfaidh mé thú i bhfad eile, a Ginny. Just ag caint faoin nGaeilge sa Ghaeltacht ansin, ceapaim or sílim go raibh go bhfuilimid ag dul sa dtreo sin, laghdú na Gaeilge le blianta fada, mar is cuimhin liom a bheith ar saoire sa Ghaeltacht i nDún na nGall, Gort a' Choirce agus Gaoth Dobhair timpeall 20 bliain ó shin agus nuair a raibh mé, bhuel, uaireanta bhíos sa choláistí samhraidh ach cúpla uair eile bhí le mo chlann, bhí mé le mo chlann agus fiú sna óstáin agus tithe tábhairne, like just Bhíodh siad sáite le Béarla, sin 20 bliain ó shin, you know. Tá sé, ceapann sé go bhfuil sé an-díomách a bheith ag dul go dtí, ar saoire go dtí an Ghaeltacht agus just chun an ceantar, na áiteanna sóisialta a bheith sáite le Béarla. An aontaíonn tú? Bhuel, Agus ní easaontaím leat ar chor ar bith. Ar an drochuair, tá go leor de sin ag dul ar aghaidh. Tá go leor, d'fhéadfá a bheith insa Ghaeltacht agus níos mó Béarla ná Gaeilge a chloisint ach tá daoine agus eagraíochtaí ag déanamh a ndícheall ó thaobh cultúir agus mar sin de agus comhairlí paróiste agus mar ag iarraidh a ndícheall a dhéanamh ach mar a dúirt mé, tá siad ag snámh in éadan an tsrutha ins an am atá le theacht agus mar a dúirt mé is cinnte, fiú amháin ins na scoltacha, ins na bunscoltacha anois, go minic, caithfidh mé a rá go mbí, gurb é an Béarla an teanga clóis i go leor, ar an drochuair, i gcuid mhór de scoileanna na Gaeltachta, gur, agus is, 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 agus bailte fearainn a bhfuil eolas agam féin orthu ó bhí mé i mo ghasúr agus gurb í an Ghaeilge a bhí á labhairt iontu, tá an Béarla níos coitianta ná an Ghaeilge anois agus tchím an cúlú sin agus ar ndóighe muna féidir leis an Straitéis 20 Bliain agus na pleananna teanga agus na hoifigigh pleanála teanga, muna féidir leo é sin a chloí is cinnte go bhfuil sé, nach n-amharcann sé ró. Uafásach don am atá amach romhainn. Ach tá comharthaí dóchais go maith. Tchím in gach áit, tchím i mo cheantar, mo phobal féin anseo, tá daoine óga ag plé leis an cheol, cultúr, leis an cheol dúchasach agus drámaíocht agus mar sin de. Agus tá dream beag óg ansin atá ábalta é sin a dhéanamh, atá á dhéanamh sin. Níl an cath caillte ar fad ach is cinnte go bhfuil dúshláin mhóra romhainn rudaí a thabhairt ar ais mar a bhí siad. OK, an bhfuil tuairim agat a daoine faoi cathain ar féidir linn a bheith ag tnúth go mbeidh athrú ar na teorainn Gaeltachta? Like, tá, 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 tá sé an-díomách dar liom go bhfuil neart ceantar liostaithe as ucht a bheith san fhíor-Ghaeltacht cé nach bhfuil mórán cainteoirí Gaeilge iontu, you know? Yeah, tuigim, tuigim goidé atá i gceist agat agus bhí sé mar cheann de na coinníollacha as Acht na Gaeltachta agus na ceantair pleanála teanga agus na ceantair a raibh an Ghaeilge an-lag iontu agus atá áirithe mar cheantair Ghaeltachta agus mar sin de, bhí orthu sin go léir plean teanga a dhéanamh amach agus agus ceantar ar bith a dteipfeadh orthu é sin a dhéanamh nó nach mbeadh sásta é sin a dhéanamh, bhuel, bheadh, bhí, bhí, ní bheadh, bhí sé sa phlean nach mbeadh siad ainmnithe mar cheantar Gaeltachta ó sin amach. Ach de réir mar a thuigim, Lara, agus tá mé amach as anois le blianta, sílim go bhfuil na sé cheantar agus bhí, go dtáinig siad chun tosaigh agus go dtearn siad iarracht a chur gur chuir siad plean le chéile agus go bhfuil oifigigh sna ceantracha sin ag obair ar a ndícheall ach is cuma goidé chomh dícheallach agus atá siadsan, caithfidh na acmhainní agus an cuidiú agus a thabhairt daofa atá a dhíth orthu leis an chath seo a throid. Ok, just um, chun caint beagáinín faoi Acht na dTeangacha 23. Ba thusa an tAire a chuir tús leis an bpróiseas ag déanamh athbhreithniú ar Acht na dTeangacha Oifigiúla i Guinea, próiseas nár próiseas nár chríochnaigh go dtí an mhí seo caite. An raibh díomá ort faoin oiread sin ama is a thóg sé an próiseas a chur i gcrích? Ag an am sin bhí muid ar aghaidh go maith leis na leasuithe a bhí le cur ar an chéad Acht Pleanála a tugadh isteach. Bhí sin ar aghaidh, bhí sé, agus shíl mise, bhí mise istigh ansin fé thrí bliana go leith agus bhí súil agam go mbeadh sé déanta agam roimh an chéad toghchán eile a tháinig in 2016, so bhí bliain go leith le dhul. Ansin, ansin, bhuel, rinneadh athsmaoitiú agus chuathas ar ais go dtí, chuathas ar ais go dtí pleanáil agus, chuathas ar, agus, ah, bhí, bhí moill, bhí moill uafásach 10 mbliana, níl dabht ar bith faoi sin agus is minic a chluinim, chluinim ar, ar na meáin chumarsáide gur ghlac sé gur chuir mé tús leis an, leis an, leis an leasú ar an Acht, Acht na dTeangacha ach gur ghlac sé 10 mbliana agus, ach tá sé déanta anois agus sílim, ón méid atá fhios agam go bhfuil leasuithe maithe curtha ar fáil, go bhfuil leasuithe maithe déanta agus iontach tuisceanach agus is cinnte go mbeidh siad ina gcuidiú mhór. B'fhéidir, b'fhéidir go raibh mise rud beag ró-uaillmhianach, go raibh, go raibh deifir orm é a dhéanamh ina am féin ach is b'fhéidir gur dóigh le hamharc gur ghlac siad an am, go ndearna siad machnamh agus smaoitiú agus plé agus anois go bhfuil tacaíocht, tacaíocht iomlán sa Dáil ag na leasuithe atá curtha ar fáil. Bhí mé ag éisteacht leis an Aire Stáit i láthair na huaire, Aire Stáit Chambers, nuair a bhí sé, nuair a bhí sé ag dul fríofa agus caithfidh mé a rá gur aontaigh mé le cuid mhór acu. Ok, níl, just ceist amháin eile faoin nGaeilge a Ginny agus sin ag an ndeireadh cuirfidh mé ceist nó dhó ort faoi polaitíocht na tíre go ginearálta sa lá atá inniu. An bhfuil, an bhfuil aon chomhairle agat don rialtas atá againn inniu in Éirinn maidir le cúrsaí Gaeilge taobh istigh agus taobh amuigh de na nGaeltachtaí? Bhuel, tá deacrachtaí móra leis na coláistí Gaeilge de thairbhe an Covid mar atá fhios againn. Ní raibh siad ann anuraidh ná arú, ní raibh siad 2 bhliain agus de réir cosúlacht ní bheidh siad ann i mbliana ach an oiread agus ar ndóigh tá sin, bhuel, is cinnte gur buille é sin don Ghaeilge féin agus is buille don Ghaeltacht fosta mar gur chuir siad, go raibh tionchar mór eacnamaíochta acu ina ceantair Ghaeltachta agus sin an fáth go raibh mé i gcónaí iontach fabhrach leis na coláistí Gaeilge agus nuair a bhí mé mar Aire gur iarr mé ar chúpla ceantar anseo Dún Lúiche agus Dobhar na coláistí Gaeilge a athbhunú, rud a rinne siad go fonnmhar agus sin an fáth gur dhiúltaigh mé tuilleadh airgid a bhaint dos na mná toighe agus sin agus an áit a bhaint dos na mná toighe. Deireadh a chur le toghchán an Údaráis sin, sin, bhí, bhí, bhí na cinní sin le déanamh, bhí cinní níos deacra le déanamh ag airí eile, ach b'éigean dúinn uilig íobairt a dhéanamh ag an am sin. Na coláistí Gaeilge féin, tá súil agam go mbeidh siad ábalta theacht aníos le seift de chineál éigin agus muna mbeidh siad ann sa mbliana, cinnte go mbeidh siad ann ar an bhliain seo chugainn mar a dúirt mé, tugann siad spiorad. Nuair a fheiceann muintir na Gaeltachta agus b'fhéidir bhfuil an áit a bhfuil an Béarla ag brú isteach, nuair a fheiceann siad an lucht na Gaeilge mar a deir muid ag teacht agus na scoláirí Gaeilge agus mar sin, tugann sé is dócha spreagadh daofa, bhuel, you know, Tá siad seo ag teacht isteach ag foghlaim na Gaeilge sa cheantar seo agus má tá muid fá choinne an choláiste a choinneáil beo ann agus mar sin de, caithfidh muid ár ndícheall a dhéanamh an Ghaeilge a choinneáil go maith mar muna bhfuil Gaeilge mhaith sa cheantar, cad é an mhaith coláiste Gaeilge a bheith ann? I just smaoinigh mé faoi rud amháin faoin nGaeilge ansin, rinne mé dearmad chun ceist a chur ort. Is cuimhin tú nuair a raibh tú i d'aire, bhí Níl 'fhios a'm an téarma atá ann, bhí liúntas scéim na foghlaimeoirí, liúntas ann le haghaidh clanna óg atá á thógáil trí Ghaeilge agus d'athraigh tú é. Cad é an Níor athraigh mé é. Caithfidh mé tú a cheartú ansin ar láithreach bonn. Níor cheart, níor, níor cheartaigh mé, sé sin scéim, scéim na gcainteoirí Gaeilge a bhí á chur ar fáil ag Roinn na Gaeltachta, bhí deontas dos na teaghlaigh ar bhí an Ghaeilge. Nuair a tháinig mise isteach ins an Roinn, bhí deireadh leis an scéim sin. Ok. Agus bhí deireadh le, agus bhí deireadh le scéim, scéim tithe agus scéim leas, tógáil tithe, ath-thógáil ar tithe, na bóithre Gaeilge, bhí deireadh leis na scéimeanna sin uilig, gach uile cheann acu nuair a tháinig mise isteach. Bhí, bhí am, bhí, bhí sé deacair go leor agam fad agus bhí mé ansin agus tá mé sásta ar ndóighe freagracht a ghlacadh ar na rudaí a rinne mé féin ach níl mé sásta freagracht a ghlacadh ar chinnithe a rinne daoine a tháinig romham. Ok. Now, ach is cuimhin liom gur chuir tú pacáiste eile ina áit, nár chuir? Chuir muid pacáiste, yeah, ag tabhairt pacáiste tacaíochta teaghlaigh agus ansin bhí, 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 bhí rudaí curtha ar fáil do nuair a bhí na daoine ag súil agus bhí, bhí ábhar curtha ar fáil i nGaeilge do dhaoine, fiú amháin sna hotharlanna tháinig na pléisiúir saoil an bhfuil suim acu iad a thógáil le Gaeilge. Chuir muid an scéim sin tacaíochta teaghlaigh ar fáil ceart go leor. Níl fhios agam goidé a tharla. Ach anois, nuair a cuireadh scéim, deireadh le scéim labhartha na Gaeilge, sílim, sílim gur, gur glacadh leis, mar a dúirt mé tháinig sé roimh m'am, bliain nó dhó roimh m'am, ach sílim gur glacadh leis ag an am, you know, nár éirigh leis an scéim, nár éirigh leis an cuspóir a bhí aige a bhaint amach agus ainneoin na scéime sin go raibh cúlú ag teacht ar labhairt na Gaeilge agus go gcaithfí theacht aníos le scéim éigin eile nó scéimeanna éigin eile a dhéanfadh a áit níos éifeachtaí. Anois, níl fhios agam an dtáinig siad aníos le ceann ar bith go fóill nó an bhfuil sé ar intinn acu dul ar ais go dtí an seancheann a cuireadh deireadh leis in 2010. Tháinig mise isteach insa Roinn in 2011. Ok, chun teacht i dtreo dheireadh an agallaimh, a Dinny, tá sé deas, bhí sé deas caint leat faoin nGaeilge agus Gaeltacht. Bhí, bhí olltoghchán againn in Éirinn níos lú ná 2 bhliain ó shin agus de réir na pobalbhreitheanna tá Sinn Féin mar pháirtí go mór chun tosaigh mar an páirtí is mó in Éirinn thuaidh agus theas. An bhfuil tuairim like nó comhairle agat do do pháirtithe an rialtais sa lá atá inniu ann agus agus an féidir leat a rá dom cad a shíleann tú faoi fás Shinn Féin? Bhuel, is cinnte go bhfuil, go léiríonn na pobalbhreith go bhfuil tacaíocht an-láidir acu insa taobh seo tíre, sé sin insa Phoblacht i láthair na huaire agus ceann de na rudaí agus an cleachtadh agus throid mé féin 10 olltoghchán le linn mo shaol polaitíochta agus go minic is beag cosúlacht a bhíonn idir na pobalbhreitheanna 3 bliana nó fiú amháin bliain nó fiú amháin sé mhí roimh an olltoghchán agus an rud a tharlaíonn ins an olltoghchán féin. Tá, tá, tá deacrachtaí eacnamaíochta, bhuel tá deacrachtaí sláinte leis an, leis an fiabhras agus sílim go bhfuil an rialtas ag déanamh jab maith ansin. Tá deacrachtaí eile maidir le tithíochta agus rudaí mar sin. Ní, ní scéal tíre amháin é. Sílim anois go bhfuil siad ag tabhairt faoi sin. Tá scéimeanna úra curtha ar fáil ag an Aire Comhshaoil, Darragh O'Brien, agus. Tá 3 bliana nó 3 bliana, ar a laghad 3 bliana le dhul idir seo agus an chéad toghchán eile agus cé go bhfuil tacaíocht mhór ag Sinn Féin as na pobalbhreitheanna i láthair na huaire, níl iontu ach pobalbhreitheanna agus thig leo a dhul síos agus thig leo agus thig leo a dhul suas agus é sin ráite, na 3 pháirtí atá sa rialtas, Tá an tacaíocht chéanna má chuireann na 3 pháirtí le chéile agus a bhí acu ins an olltoghchán deireanach. So, níl rud ar bith cinnte, well, níl, uimhir a haon, níl an chéad uair is an chéad toghchán eile ann, is dóiche go rachaidh sé téarma, sin 3 bliana eile, agus uimhir a dó, uimhir a dó, níl a fhios agam goidé mar a bheas na pobalbhreitheanna ansin. Tá sé ró-luath le, le, sin, tairngreacht a dhéanamh faoi sin ag an am seo.